إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالب العلم، متون طالب العلم. ХӀара хьадис кхидӀа хьадуьйцу. قال: فأخبرني عن الساعة. ТӀаккха Жабраил малико, Ӏалайхиссалам, кхидӀа боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ТӀаккха дийцахьа шена сахьтах лаций». Сахьтах бохург иза эхарт де бохург ду. Эхартах лаций дийцахьа шена. Маца хир ду иза? Маца тӀедогӀур ду иза? Мел хан йисна? Маса де, маса кӀира, маса бутт, маса шо дисна? Я маса бӀе шо дисна? Доцца аьлча, маца догӀур ду эхарт де алахьа шега боху. Цигахь чӀогӀа боккха чулацам бу. Цуьнан боккха чулацам муха боху аьлча, хьуна маца догӀур ду хаахь, хьо, масала, паргӀат а ваьлла Ӏийр ву хьо. Масала, бутт баьлча догӀур долуш ду иза, аьлча хьуна хиъна маца догӀур ду. Цо гойту, цхьана уггар лахара, цхьа де диссинчу хенахь хьайн тоба а дина, ваьлчхьана бохург санна хӀума ду иза. ЦӀа далахь. ХӀунда аьлча хьуна хаьа баккъалла маца догӀур ду. Цундела хьо паргӀат ду, хьайн ма-тов ваха лела, Ӏибадат а ца деш тӀе кӀалвалий. Юха хьайн тӀе цхьа де диссинчу хенахь, тоба а дина дохко а волий, кийча хуьлу хьо цунна. Цундела маца догӀур ду бохург, и хаттар чӀогӀа доккха маьӀна ду. Хьуна хаьий, хьуна хаа ма ца хаьий аьлла, хьо охьатаӀорхьама бохург дац иза. И хӀунда луш ду хьуна аьлча хаттар, шуна хаьий маца эхарт де тӀедогӀур ду? Хаьий? Ца хаьа. Ва хьайна маца эхарт де тӀедогӀур ду ца хууш, аьлча хӀу цо хӀу гойту? Мичча хене тӀедаха йиш йолуш ма ду. وقد جاءت أشراطها ма боху иза Дала кхечанхьа. И эхарт де, цуьнан билгалонаш тӀе ма яьккхина боху Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху? بعثت أنا ويوم القيامة كهاتين, аьлла цо. Ши пӀелг гайтина. Дала ваийтина ша, ткъа ша эхарт де уллехь долуш хӀара ши пӀелг санна, аьлла цо. ТӀе летта болу ши пӀелг. Хьажо пӀелгий, юккъера пӀелгий вовшах а тоьхна. Хьажо пӀелг, юккъера пӀелг вовшах а тоьхна, аьлла цо. ХӀара шиъ санна ду ша шиъ, аьлла цо. Аьлча ша, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт де ша шиъ тӀе летта ду аьлла. Аьлча царна юкъахь хан, ша шинна юкъахь хан яц. Цо хӀун гойту аьлча, цӀа далахь эхарт де уллехь ду. Вуьшта-м эхарт, масала, 100 шо, 1000 шо, 10 000 шо даьлча да там бу, АллахӀна дика хаьа. Амма хьо вехар вуй оццул? Хьо мел вехар ву? 10 000 шарахь вехар вуй хьо, 100 шарахь вехар вуй хьо? ЦӀа далахь хьуна ца хаьа хьо вехар ву вац. ТӀаккха цо хӀун гойту? Эхарт де хуьлийла 10100 шо даьлча догӀур долуш, амма хьо хӀинца веле хьуна и хӀинца тӀедеа тӀаккха. Хьан эхарт де хьуна хӀинца тӀедеа, хьо дӀаваьлле хьуна тӀадам билли хьан дерг чекхдела. Айхьа йина йолу Ӏамалций хьалагӀоттур волуш ву и до эхарт де. Цундела хир долуш ду иза, лайга шен хаттар делча, лайга шен хаттарш делча, шега делла долу хаттарш цо цуьнга жоп дала делча, цуьнга эр ду: «ДӀавижа», аьлча, паргӀат хила хьайна, эхарт де кхаччалц аьлла. Цо эр ду: «يا رب أقم الساعة، يا رب أقم الساعة». ХӀай сан Дела, тӀехӀоттийхьа сиха эхарт де, эр ду цо. ХӀунда? Цунна ялсамани хир ю аьлла кхаъ баьккхина цу каш чохь. Цо жоп делла делла шега делла долу хаттарш. ТӀаккха цунна сихха шен ялсамани чу дӀакхача лаьа. Амма шолгӀаниг хир ву. ШолгӀаниг хир ву, цуьнга жоп лур, хаттар лур ду, цо жоп далур дац. Хьан Дела мила ву аьлча, цунна ца хаьа. Хьан дин хӀун ду аьлча, цунна ца хаьа. Хьан пайхамар мила ву аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца хаьа. ХӀунда? Иза Делах ца тешна, дин ца леладина, пайхамарна тӀаьхьа а ца хӀоьттина дела, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цуьнга кхаъ боккхур бу, каш цӀарах лата а дина. Жоьжахати ю хьуна аьлла, цунна кор хьадоьллур ду. Ялсамане гӀур волчун ялсаманин кор хьадоьллур ду, аьлча ялсамани гойтуш, шен ниӀматаш гойтуш. Вукхун жоьжахатин кор хьадоьллур ду. И шен догуш долу каш, и дицделча санна, и жоьжахати чохь хин долу кхидоккху Ӏазап гуш цо эр ду: «رب لا تقم الساعة، رب لا تقم الساعة». ХӀай сан Дела, ма хӀоттадехьа и къемат де тӀе, ма даийтахьа и къемат де тӀе, эр ду. ХӀунда аьлча и тӀедиъча, шена догӀу хин долу кхин доккху Ӏазап гуш. Цундела маца хир ду эхарт де бохург, шу эхартан кечам белаш, шуна и маца хир ду ца хаьа бохург ду иза. Хьуна маца хир ду хаьий эхарт де? Ца хаьа. Ткъа хьайна ца хууш долу эхарт де тӀедогӀург хилар и бакъ ду, маца догӀур ду иза ца хаьа. ТӀаккха и бакъдерг маца хилла хир долуш ду, муьлхачу хенахь хила йиш йолуш ду и бакъдерг. ТӀаккха амма и хир долуш хилар, и бакъ ду, и хаьа хьуна. Эхарт де хир дуй хаьа хьуна, маца хир ду ца хаьа хьуна. Цундела эхарт де маца хир ду? ХӀокхо муха бо? «فأخبرني عن الساعة». Ткъа дийцахьа суна, алахьа соьга, маца хир ду эхарт де. Цунна хаьа, цунна ца хаьа. Жабраилан, Ӏалайхиссалам, хаьа, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хаьа, и маца хир ду. ТӀаккха хӀунда хоьттуш ду цо, цунна ца хуушехь шена хаьа? Аьлча цунна ца хуушехь, цунна и ца хаьа, ма хӀунда хоьтту цо иза? Дера хоьтту вайна Ӏамадеш, шуна эхарт де маца хир ду ца хаьа шуна, и мичча хене хир йиш йолуш ду шуна, кечам бе цунна. И цӀеххьана тӀедиъча, шу кийча дацахь, шу жоьжахати чу гӀур долуш ду шуна. Цундела кечам бе цу эхарт денна бохург ду иза. Шена хуушехь, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца хаьа и эхарт де маца хир ду, цо и цуьнга хӀунда боху? «فأخبرني عن الساعة». Ткъа алахьа соьга маца хир ду эхарт де, дера боху, хьайна ца хууш долу эхарт де маца хир ду кечам белахь, паргӀат ма Ӏелахь, паргӀатал ма валлахь, вижина ма Ӏиллахь, хан яц хьуна. Хан яц хьуна. Эхарт де хьуна тӀеда йиш йолуш ду хьуна хьо вижина Ӏуьллучу хенахь. Эхарт де ша маца догӀур долуш ду тӀе? Дера ду нах ша берриге паргӀат а бевлла. Цхьа а аллиг цхьана хӀуманан сингаттам боцуш, паргӀат Ӏачу хенахь, Ӏе меттахь тӀедогӀур долуш ду иза. Цхьа аллиг цхьана хӀуманан цара ойла ца ечу хенахь. ТӀаккха элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Цо хӀун гойту аьлча, я хоьттуш верг, я шега хоьттуш верг, цхьа а ван ма вац цара хууш. Аьлча цигахь цаьршинна вовшийн хууш ду. Жабраилана хаьа, Ӏалайхиссалам, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хаьа. Элчанна хаьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраилан, Ӏалайхиссалам, ца хаьа. ХӀунда аьлча, «وعنده علم الساعة لا يعلمها إلا هو». Ткъа АллахӀа боху, шегахь ду и эхартан сахьт, аьлча и маца хир ду, ша цхьаъ воцчунна цхьаллиг цхьаьна ца хаьа. «لا يعلمها إلا هو». И АллахӀ Дела ша воцчунна цхьаллиг цхьаьна хууш дац боху Дала иза. Я цхьаллиг цхьана уллера маликан, я цхьаллиг цхьана пайхамаран, Ӏалайхимуссалату вассалам, Дала хаийтина дац эхарт де маца хир ду, маца дуссур ду, муьлха хан, муьлха шо. И хаийтина дац. И Ӏилма АллахӀ Дала шегахь дитина ду. И тӀехӀоьттича бен хуур долуш дац. Ткъа ша эхарт де тӀедуссур долуш ду керстачу наханна. Эхарт де тӀедогӀучу хенахь бусалба наханна иза тӀедуссур дац. Аьлча бусалба нах лийр бу. И муха ду аьлча, Исрафил малико, Ӏалайхиссалам, шен мохь тухур бу, стигалара цхьа хаза миска хьожа йогӀур ю. Цхьа мох богӀур бу, и бай чӀогӀа кӀеда хаза хир бу боху. И мох иштта хьабогӀуш, и хаза хьожа хьайогӀуш, цо ийман диллина болу нах, и ша са чу узучу хенахь охьаэгар бу. Кхелхар бу уьш. Ткъа керста наханна мунафикъ нах, керста нах, мунафикъ нах уьш буьсур бу, царна тӀе и эхарт де догӀур ду. «ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا». И стигала етӀар ю, маликаш охьадуьссур ду. ТӀаккха кхечанхьа: «إذا السماء انشقت», и стигала еттачу хенахь, «إذا السماء انفطرت», и стигала дӀасаекъаеллачу хенахь, аьлла тӀаккха иза кхидӀа долу, цуьнан шен хӀумаш хьа а даьхкина, и эхарт де хьатӀадогӀур ду. Стигала етӀар ю, лаьмнаш цу хила дӀадевр ду, хиш кхехкар ду, «وإذا البحار فجرت», и хӀорданаш кхехка дуьйладелча. «وإذا الجبال سيرت», и лаьмнаш хин кеманаш санна дуьйладелча, хӀинца гӀарчӀа лаьтташ ду уьш шаьш долчохь. Эзар шо хьалха, эзар шо хьалха Дала хьан латта кхуллучу хенахь охьа дехканчохь лаьтташ ду и лаьмнаш, меттах ца довлуш. Амма хан йогӀур ю уьш меттах дуьйлуш. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, и эхарт де хьан цхьаллиг цхьаьна ца хаьа, маца догӀур ду АллахӀ Дела воцчунна. И ду хӀокху хьадисо гойтуш дерг. Цо дӀа хӀун гойту хьуна аьлча, кечам белаш бохург ду иза. И хаттарна цуьнан инзаре боккха чулацам бу. Ахьа цхьана а вара эр ду, хьайна хуушехь доцучунна ца хаьий, Ӏай хӀунда хоьтту? ХӀун маьӀна ду иза? Масала, кхечанхьа жойпаш луш ма ду цо. Ислам дийцахь, цо жоп ло, исламан хӀокху рукун ю, Дела цхьаъ вар, пайхамар бакъ вар. Ийман хӀун ду? Ийман дуьйцу цо. Делах тешар, маликех тешар, жайнех тешар олий. ТӀаккха эхарт де маца хир ду алахь, боху цо. Эхарт де маца хир ду ца хаьа. Аьлча тӀаккха шена хуушехь, цунна и ца хаьий, шена и ца хуушехь, хӀунда хоьтту цо? Кечам белаш, шуна и маца ду ца хаьа шуна бохург ду иза. Боккхачу лацам бу цуьнан. ТӀаккха боху цо, амма Ӏаламаташ хууш ду. Ӏаламаташ хӀунда хууш ду? Цуьнан бу боккха чулацам. Дера ду Ӏаламаташ цуьнан хоуьйтуш Дала, сийлахь волчу Ша, вай кечам юха а байтархьама. قال: فأخبرني عن أماراتها. ТӀаккха дика ду хӀета, эхарт де маца ду ца хаьа хьуна. Ткъа цуьнан белгалонаш йийцахьа суна. Маца герга догӀуш ду, аьлча гуттар а герга маца догӀуш ду иза. Эхартан Ӏаламаташ кегийнаш ю, яккхийнаш ю. Кегийнаш уьш хуьлуш хьайогӀуш ю. Ткъа яккхийнаш-м тӀаьхье хьалхе хир йолуш ю. Масала, царах цхьаъ Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву, Маьхди вогӀур ву, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха гуттар а акхаро хьалаер ю, Яъжуж-Маъжужаш хир бу. ТӀаккха Асхьабул Кахфи, радияллаху Ӏанхум, арабевр бу. ТӀаккха цӀе ер ю, цхьана меттехь, юха кхин цхьана меттехь, латта чу дужур ду. ТӀаккха тӀаьххьара малх ша чу бузучуьра хьалабер бу. Уьш яккхийнаш ю. Ткъа кегийнаш хӀо меттехь юьйцу. قال: أن تلد الأمة ربتها. Дера ду цу эхартан белгалонех белгало лайно шена эла вар. И муха хуьлу? Иза дера хуьлу цхьаъ ву, цо шен лай ялайо, я лоцу цо тӀамехь далахь, я оьцу цо. Юха иза цуьнца хуьлу, цо тӀаккха цунна кӀант во. Ткъа вина волу кӀант шен дена тӀе дӀа ма вазвойца, цуьнан да эла хиларх терра тӀаккха и кӀант эла хуьлу. Амма шен ден лай ма еза цуьнан нана, цу кепара цуьнан нанас и винарг шен кӀант шена эла хуьлу цо винарг. Цхьа шеко яц бусалба динехь ша нагахь санна лайно вуьшта кӀант винехь, и йохка йиш яц. ТӀаккха и веллачул тӀаьхьа паргӀат йолу, тӀаккха и дӀасакъасто йиш йолуш дац, дӀадели цуьнца дерг. Я йохка йиш яц, я хийца йиш яц. Иза хьан доьзалхочун нана хиларх терра. Ша лай со гал ца ваьлла, пхеа декъе векъалуш ву, пхеа декъе, царах цхьаъ иза а ю. وأن ترى الحفاة العراة العالية رعاء الشاء. Иштта хьуна гур бу ша зударий берзина бевлла лелаш, тӀейоьхна хӀумаш ю, амма берзина бу уьш. Таханлерчу дийнахь гуш бу вайна. ХӀума тӀейоьхна хуьлу, амма ерзина хуьлу иза, чекх са гуш кӀаде. Иштта хьуна гур ма бу, селхана жа даьржина хилла болу нах, тахана يتطاولون في البنيان. Бахам а хилла, охьа а хевшина, хӀинца къийса а луш, хӀусамаш еш. Таханлерчу дийнахь иза до Ӏарбойн махкашкахь ду, селхана гӀамар тӀехь Ӏийна болу нах тахана кху дуьненахь до уггар яккхий гӀаланаш еш бу. Селхана жа даржош бара уьш, тахана мехкадаьтта карийна, шайчул лакха гӀаланаш йоцу гӀаланаш еш бу уьш. Иза эхарт де белгало хилар ю. Эхарт де дицделла царна. Селхана гӀамар тӀехь жа даржош лелла бу уьш, амма тахана кху дуьненан тӀехь уггар лекха гӀала ю тхан бохуш. Юха шаьш чул лекха кхечара, тхайниг кхий лекха хила еза бохуш, юха кхий лекха еш. Цхьа метрина кхий лекха еш. Аьлча хӀокху хьадисо бохург ду иза. Селхана жаӀу бара уьш, тахана цу кепара вай цӀахь а ду иза, масала, селхана хилла волу жаӀу, тахана нана яккхий гӀаланаш йолуш, лакхарчу даржехь а волуш, хьарам-хьанал ца къестош, охьахевшина Ӏаш бу. Цо ша дерриге хӀун гойту? Эхарт ден белгало хилар иза. Сумма, иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и кегий белгалонаш хьан билгалъяьхна Жабраилан, Ӏалайхиссалам. Къала, тӀаккха боху Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна, хьала хьадис дуьйцуш ву иза. Сумма инталакъа фалабисту малийя. Юха иза дӀавахара и боху, и кӀай бедарш а йоьхна, и виънарг. Иза Жабраил ду, Ӏалайхиссалам, адамийн суьртах, боьрша стеган суьртах диъна. И дӀавахара, ткъа ша хиъна Ӏийра дуккха а, боху цо. ثم قال لي, юха шега элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: يا عمر, хӀай Ӏумар, أتدري من السائل؟ И соьга хеттарш луш верг мила вара хаьий хьуна? أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الإحسان، أخبرني عن الساعة. Дийцахь соьга исламах лаьцна, дийцахь соьга ийманах лаьцна, дийцахь соьга ихьсанах лаьцна, дийцахь соьга эхарт де маца хир ду, бохуш, и хеттарш луш верг мила вара хаьий хьуна? قلت, ша элира боху: الله ورسوله أعلم. АллахӀна, юха цуьнан пайхамарна хаьа, шена ца хаьа. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьаьна вевзаш цӀа гина стаг вац иза. قال, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: فإنه جبريل, иза Жабраил дара хьуна, Жабраил малик, Ӏалайхиссалам. أتاكم, ша деана шуна, يعلمكم دينكم. Шуна Ӏамош шу дин. Маликаш уьш ду дукха безаш ийман диллина болу нах. Маликаш эр долуш ду ийман диллина болу нах ялсамани чу боьлхучу хенахь: سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Делигара салам, маршалла хуьлийла шуна, дика Ӏамал йи аша, дило ялсамани чу. Маликашна дукха беза ийман диллина болу нах. Маликаш цундела тӀамах гӀо до ийман диллина болчу нахана. إني أرى ما لا ترون، إني أخاف الله, боху иблисо. Иблис стаг мушрик нахана хьалха а даьлла диъна хилла, ткъа Жабраил, Ӏалайхиссалам, шеца маликаш долуша, элча волчу агӀор, Ӏалайхиссалам, диъна хилла. Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀо дан тӀамехь. Ткъа иблис цхьана мушрикийн суьртах диъна хилла. Уггар уьш цхьа чӀогӀа церан цхьа бӀабулуш цхьа мушрик хилла, и ву моттуьйтуш, цуьнан суьртах диъна хилла. Дило вай латта доьлху цо бусалба нахах аьлла. ТӀаккха цунна Жабраил гина, Ӏалайхиссалам, довза ма девзий цунна, царна юккъахь кхиъна ма ду иза. Цо тӀаккха, нохчийн маттахь аьлча, тӀетаӀийна цо. ДӀадедда иза. Ой, хьо дӀа ма ведда, уггар майраниг ма варийций цара. Цунна тӀаьхьахӀиттина бохам ма ву иштта ме. Цо аьлла: «إني أرى ما لا ترون». Суна шуна ца гугго, цунна хьалха даьлла догӀуш Жабраил ду, Ӏалайхиссалам, гуш, шеца маликаш долуш. Хаьа цу иблисан, цо ша дӀахьокхур дуй. Жабраил маликан, Ӏалайхиссалам, хьалха ша хӀумма а йоций хаьа цунна. Цо цхьа тӀам тоьхна, бертал деттар ду иза. Цхьа шеко яц, АллахӀан дош, и бакъ ду, эхарт де кхаччалц, «فأنظرني إلى يوم يبعثون», ша Ӏаддита эхарт де кхаччалц аьлла цо, «قال إنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم». Ша и дуьххьалера маӀа тухуш йолу хан, шок тухуш йолу хан ю, маӀанчухула Исрафил малик ву, Ӏалайхиссалам. И хан тӀе кхаччалц Ӏаддуьтур ду хьо аьлла цо. Цундела цо и дуьйр дацара, амма цо и хьа а лоцур дара, сацор дара, эшор дара. Цундела: «إني أرى ما لا ترون», суна шуна ца гугго. Ша Делан Ӏазабах кхоьру аьлла, цо тӀетаӀийна дедда, дӀадахана иза. Вуьйш шаьш бисна. Ткъа вукхара и мушрик нах байина, маликаш царна цу тӀехь гӀо а дина, тӀом бина. Аьлча вай хӀун ала гӀерта? Маликашна ийман диллина болу нах дукха беза. Цара царна гӀо а до, доӀа а до. «الذين يحملون عرش ربهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا», боху Дала. «ويستغفرون». Маликаш, АллахӀан сийлахь йолу Ӏарш юй, и Ӏарш лелош долу маликаш дуй, эцу маликах лаьцна боху Дала: «ويستغفرون للذين آمنوا». Ийман диллина болчу нахана гечдар доьху боху цара. «ربنا», хӀай тхан Дела, «اغفر للذين آمنوا». Ийман диллина болчу эцу нахана гечдехьа бохуша, и АллахӀан Ӏарш лелош долу, и сийлахь долу маликаш гечдар доьхуш ду. Цу кепара хӀун гойту хьуна аьлча, маликашна ийман диллина болу нах чӀогӀа дукха беза. Царна са а гатло церан. Царна доӀа до цара. Цара са гатло, царна Ӏазаб ма ло, царна гечде. Тоба динчарна, дохкобевллачарна гечдахьара, къинтӀера валахьара хьо царна. Ялсамане лахьара ахь царна, жоьжахате ма лолахь ахь царна бохуша, ийман диллина болчу нахана гечдар доьхуш ду и маликаш. Цундела и Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, АллахӀан омарца деана ду, вайх къинхетам беш, вайна дин довзуьйтуш, вайна дин Ӏамош. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «فإنه جبريل», иза Жабраил ду хьуна, «أتاكم», деана шуна, «يعلمكم», шуна Ӏамош, «دينكم», шу дин. Цо хӀун гойту аьлча, Стаг ислам дин чохь хила йиш ю, амма шен дин девзаш воцуш, амма шен дин Ӏамош воцуш хуьлий иза, цу чуьра аравер ву иза. Цундела дин Ӏамадан дезаш ду. Нагахь санна хьо дин Ӏамош воцуш, ислам дин чу валла хьо, амма ислам дин Ӏамош ваций, хьо цу чуьра аравер ву. ХӀунда аьлча цу чуьра араволуш болу некъаш дукха бу, къинош дукха ду. Уьш ца дан, хьуна уьш довза деза. Цу чохь чӀагӀвала хьуна ислам дин довза деза. Ширк хӀун ду, керстанал хӀун ду, Дала хьарам динарг, хьанал динарг, шадерриге хьуна довза деза. Делан омраш, Делан ваджибаташ, суннаташ хьуна довза деза. АллахӀан герга ваха. Цу кепара ийман диллина болу нах, уьш хила безаш бу шайн ислам дин Ӏамадеш. Цундела боху Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنه جبريل», иза Жабраил ду шуна, «أتاكم», шуна деана, «يعلمكم دينكم», шуна Ӏамош шу дин. Цо хӀун гойту аьлча, цхьаъ ван там бу хьуна, хьо Ӏамо, хьуна хьеха, хьан дин довзийта. И таг хила йиш йолуш ву хьуна хьо кӀелхьарвоккхуш верг. И дӀа ма татталахь, цунна тӀаьхьа вазалахь, цо бохург делахь, цо дуьйцуш мел ду Дала боху, пайхамар боху бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бух болуш къамел. رواه مسلم, Муслимс далийна хьадис дара хӀара. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.